Hello, good evening, subscribers and viewers. Welcome you once again and bring for you a latest evening news by Yimkhiung Yushak. Now the news details. The Nagaland Director of Health and Family Welfare bonü azürü 12 to 14 years thsungkheak COVID-19 vaccination yo guideline release thsükhi ching thakhi ju azürübo 12 to 14 years bonü COVID-19 vaccination lubah lakhi ju a Corbevax ju lang alubah yihnübah lade thado. State Immunization Officer Dr. Ritu Thor apinü press release ching mükheahshihkhi ju azürü 15th of March 2010 mükhiungide züberübo thsungkheaknü COVID-19 vaccination ju expert bonü recommendation thsükhi nangde Government COVID-19 Vaccination Center ching Wednesday nimungnü tankihbah ajibah de thado. Tüsho thiyusheak ching isa yonüshe harok mükheahshihdo azürü 12 to 14 years thsungkheak küju COVID-19 vaccination jihde lachonü haju akhuhde Kohima tüsho Dimapur district ching lakhi mihtsürübo kilim ajibah. Ju dunglim arünü Pebara district chingshe ajibah de thado. Nanade lang Pebara district chingshe COVID-19 vaccination ju dispatch athsübah de thado. The Gallantry and Distinguished Services Award mihtsürü 1917 bonungrübo award jihbah mokhita larü bolung isa Nagarübo she mihtsürü mahne mokhitdo Indian Army Captain K Bijong Lümba Chang 6 Battalion tüsho Laisnik Ilontong in Battalion 17 Battalion Assam Regiment anishe award jihrü bolung mokhitbah le March khinu date 15 nimung award jihdo. Tüsho bonungrübo kilim award jihkhi münchi ju Indian Army Northern Command bonü bonungrübo deploy thsüde Udhampur, the Union Territories of Jammu and Kashmir tüsho Ladakh ching luchoki kim ching Lieutenant General Upendra, General Officer Command in Chief Northern Command apinü award bo ju presented thsüdo. Tüsho isa Nagaland State ching akhuhbe thsüde Wrestling Institute ju Denizou Multi-Purpose Hall, Phek District ching March khinu date 15 nimung inaugurated thsüdo. Tüsho inauguration münchi luchoki Director Youth Resources and Sports Akamla Juba apinü thakhi ju Ministry of Sports bonü 1000 Khelo India Center ju isa India country ching district alala ching set up thsüpü thsungkheaknü rhimo tankihbah lah de thado. Tüsho apinü thakhi ju kheakü khiungde 19 Khelo India Center ju set up thsübah national level ching represent thsüde lachoh. Tüsho Khelo India yo mükheahkhi ju a India mihtsürübo she sporting culture ching zokide tüsho thsambah larübo thokide lapü thsungkheaknü scheme ju launch thsüchoh. Tüsho scheme ching khülangki thsungkheaknü 5 lakhs ju renovation tüsho purchase of the sports equipment, julung ajakde 2 lakhs ju coaching fee thsungkheaknü provide thsüchoh de thado. Tüsho apinü hashe announce thsüdo Denizou Wrestling Institute ching Venezu Dahu api ju ambassador mokhitdo. Tüsho Venezu Dahu nü spokesperson bo kheak thakhi ju khihni kheakü khiungde apinü state level ching Olympiad ahoride arükhi mahne ki champion ngübah lah de thado. Tüsho Venezu Dahu apinü ha youngster bo kilim khide adungto thsüde thado sports ahorikhi ching state government kilimnü sponsorship ngübah mentally depend thsüde lakhi ju isa mulongkheang chingnü remove thsang. Tüsho mürangde rhimoang jurü lang global arena ching mokhitbah de thado. Tüsho occasion luchoki kim ching Chakhesang Wrestling Association yo President Ringka apinü alala kilim encourage thsüde thado. Tüsho institute khimshuhkhi ju a Denizou thsungkheaknü lang yung thalashe Chakhesang communities tüsho Phek district ching lakhi mihtsürübo alala thsungkheaknü khimshuhdo de thado. Tüsho President nü hashe thado wrestling ahorikhi ju Chakhesang community ching sports lang yung thalashe pride and culture khülang a jumonü Chakhesang area ching school private tüsho government school küdükhüh lanü annual school events bo ching wrestling ju sports khülang nangde lushihpü appeal thsüdo. Tüsho Chokri Area Wrestling Association yo President Vizo Duyi Thisa apinü she occasion luchoki kim ching sports thsungkheaknü thiyu khürü thayuk jihdo. Tüsho münchi luchoki kim ching Coach of the Wrestling Institute Venezu Timothy Dahu apinü she api nihbe yo experience thahodo. Indigenous mihtsürübo protection thsüpü thsungkheak Department of PNAR Notification 1977 tüsho Land Revenue Act 1978 ching lakhi thsungkheaknü Nagaland Indigenous People Forum bonü Government of Nagaland kilim ha yakzan ju tümü thsalashe implement thsüpü nimkihde thachoh. Tüsho press release ching Tuesday nimung Nagaland Indigenous People Forumbonü claim thsüde thakhi ju 1977 notification tüsho Land Revenue Act ju state governmentnü khide müküpde yihnüde mülakhi hodenü mümülükhi chingnü mihtsürü ahihkhühnü Dimapur ching propertiesbo ju lukhamchoh de thachoh. Tüsho jilangde isa state ching contractor rhimobo ahihkhüh land pattasbo tüsho government services ching indigenous certificate mümülüde ahihkhühnü service ju lukhamde lah de thachoh. Tüsho arünü hashe thachoh, benimi transaction tüsho indigenous certificatebo ju Dimapur chingnü lang obtain thsüde lachoh. Jumonü Nagaland Indigenous People Forumbonü state government kilim müshude ha thachoh, state government lung ajakde ward tüsho council member tüsho GBsbo bebah le harü alala thsungkheaknü khide müküpde verification thsüshihpü thado. The Bible Society of India Chümoukedima Branchbonü pastor tüsho church limberübo thsungkheak seminar münchi ju Yimkhiung Baptist Church ching March khinu date 15 nimung organize thsübah ludo. Tüsho seminar kim ching churches 22 chingnü pastorsbo tüsho limberübo mihtsürü 300 arübah attend thsüdo de BSI Dimapur Auxiliary Secretary Reverend Dr. Yebizo Waza apinü press release ching thado. Khikam state phüngü ching assembly election luchoki Congress Party khülangnüshe akuk mangkhi thsungkheak Congress Chief Sonia Gandhi apinü PCC President of Uttar Pradesh, Uttarakhand, Punjab, Goa tüsho Manipur state chingnü arü yo nihbe yo post chingnü resignation thsang tümüde party kheakü reorganization thsülobah de thakhi chingnü Punjab yo Congress President Navjot Singh Sidhu api Wednesday nimung nihbe yo post chingnü resignation thsükhi letter submit thsüdo de thado. Jammu and Kashmir state ching alunglim tsührü le Indian Army kibachih lakhi kamruhroro sode lachoh. Hojunangde policebonü Wednesday nimung thakhi ayinü Srinagar city ching kibachihkhi ching alunglim tsührü mihtsürü khülang kipsahdo de thado. Policebonü thakhi ayinü kheakü küju bonungrü khülang kipsahdonü Sarpanch Srinagar city ching kibachihkhi ching kipsahdo de thado. Tüsho Srinagar encounter update ching terrorist mihtsürü mahne kipsahdo, jurü thsürübah mihtsürü mahsam shekhi Jammu and Kashmir policebonü Twitter ching Wednesday nimung mükheahshihdo. Asherü bolung arms tüsho ammunitionbo jushe recover thsükhi thiyusheak ching mükheahshihdo. Ukraine Minister of Foreign Affairs apinü Tuesday nimung Russia le Ukraine country dükheak kiochihdarü ki harok share thsüdo, arü kiochih tankihbah dunglim 13,500 Russia bonungrübo kipsahdo de thachoh. Tüsho bonungrübo kipsahkhi langyungde 404 Russian tank jushe thsümünimdo de thachoh. Tüsho MFA data ching lakhi ayinü arü kiochihkhi tankihbah le different types of armor vehicle 1,279, tüsho 81 aircraft, 95 helicopters, 150 artillery pieces, tüsho 64 MLR harübo ju thsümünimjihdo de thachoh. Tüsho julangde destroyed facilitiesbo including 60 cistern, 640 vehicle, three vessels, nine UAVs, tüsho 36 Russia anti-aircraft warfare system harüshe thsümünimdo de thachoh. Tüsho khikam February khinu date 24 nimungnü rümbah le Russia bonungrübonü Ukraine lomi ching military operation yukbah arükhi nimung mahsam hobah dunglim Ukraine yo region athsümünim ahihkhüh ngüdo de thado. Russia le Ukraine country dükheak ching khikam February khinu date 24 nimungnü tankihbah kiochihdarü ki khininü ründe nimung 20 pankihdo. Nimung 20 kiochihdarü ki ching Ukraine le Russia country dükheak ching mihtsürü athsümünim ahihkhüh dünjido, kuruk athsümünim ahihkhüh dünjido, kiuto ahihkhüh thsümünimdo, kheakü khiungde mungtsü mülade kiochihkhi ching yiplah. Khihni thsungkheaknü lomisheak halang labah, atanki chingnü akheam khiungde lomisheak anidarü ki nüsa alala müngühmühi thsüshang, tüsho aningkhi thiyusheakbo müdoklude isanü shido yapsülim solobah tsande de hanlang akheam thsüde tamkhünshihchoh. Makshe arü lim atsü.